Kebijakan baru terkait akun tidak aktif. Ko ya akun Nikola Channel ko. Bakal leh. Ndak mungkin nyo sio-sio siko ayo tibo ko. Awak lah awak mulai dari itu. Amuah doh. Kecari Bang Edi ko mah. Ngecek Bang Edi bayu tu ko. Ambo tu tunggu-tungguan ko, ado Edi lah channel ko lah, lah lamo bana vakum ko. Iyo dicari na urang ko. Udah Bang Edi, udah Bang Kandi, lah ripu cari. Udah tangah ado bang tu. Duit ni. Tu agak paralu bana yo, Bang. Masalah itu bawa apa? Tadi awak tadi kan di rumah kan, lah ado pemberitahuan dari YouTube, dari Google ko, bahwasanyo YouTube awak ko kalau ndak jo dipagunoan lai, ndak aktif lai, ndak aktif di. Caliak, caliak, Bang, nan. Ado cek email nan tibo. Iyo, pemberitahuan ni. Lah satahun awak vakum ambiak channel, Bang. Sabananyo iyo, Bang. Ha, tu. Iyo, Bang. Sayang, sayang bana awak. Tahu-tahu awak salamo. Iyolah. Ko lah serius model e, Bang. Itu mangko, Bang. Bawa cai lai. Indak jo jalan awak lai ko, ah. Percuma awak salamo, Bang. Awak lah panek-panek bajuang dari awal lah. Iyo. Nah. Ko lah manghasilkan tu, mangko patah kan itu mangko si, ya, nami menurut Bang tidak? Awak kumpul urang tu liak, awak buek filem liak, bah. Tak mau deko ko doh, Bang. Katuju lah, Bang, paneh-paneh. Ko model karajo, Bang? Iyo, angek-angek. Lah ado yang manghasilkan, nak taruihan deh. Tarancak iyo deh tu. Dibuek ah sakali sabulan lah konten ko ah. Jadi mah. Jadi bara. Iyo lah tu. Cari lah kami. Cari kami, cari. Ma kini posisi e? Nyo ladang kopi, Bang. Tu ka sawah ladang. Ladang kopi kini, Bang. Dari siang tu nyo awak tarang kini, Bang. Sonai awak, lai ka mulai apo idak, dak tu awak jua channel tu. Itu. Lah, lah. Boleh dak karajo kan? Dak, koko karajo ko kan sambilan satinggan mah. Satinggan lah. Lah. Eh, tu. Eh, tu, di ladang ni, tu. Biaso awak caliak ni, masih cari situ. Caliak aja lah, nak. Bang. Mending. Ah, karajo tu kan ni. Eh, abang. Eh, ko, Bang, ah. Kopi tu. Iyo, ladang kopi, Bang. Eh, ladang kopi, Bang. Ayo, Bang, alhamdulillah, Bang, ah. Apolah agak mulai samak tu kini, ah. Apo kaba, Bang? Kaba lai, kaba baiak ka kami, Bang. Ha. Iyo, bacarito agak saketek lah. Ah, kalau bacarito, awak di pondok rancak, Bang. Mantap lah, ma pondok? Tu, Bang. Apo mukasuik datang, Bang? Mukasuik lain, mukasuik rancak mah kan. Ha. Kan nan mondok. Tapi abang ni tu, kami batamu di dalam ando kan. Masalah itu awak, Bang. Baa ka depan ni lai. Ha? Kalau kecek Nani tadi magiah info ka abang, YouTube awak ko lah ado pambaritahuan e kan ni. Lah, kalau indak juo awak mambuek konten lai, pihak YouTube akan mamutuskan hubungan jo awak. Jadi, yang abang pikia-pikia baduo jo Nani tadi, percuma salamo ko awak bausaho. Lah bara lamo awak bausaho kan, kini ko awak patah di tangah. Jadi tujuan mukasuik ka niak manuruik kami, baa rancak-rancak lah awak mulai baliak. Nyo malipuang, Abang. Ah, itulah. Awak sajak lah baranak, babini ko, Bang, kehidupan makin sulik. Awak butuh biaya. Pambali susu anak, pambali ikonyo, pambali itunyo, Bang. Apalagi ditambah biaya pakan nasi, jua makan di rumah, Bang. Jadi awak kalau untuk ma-YouTube mah, penghasilan urang YouTube ko, patang ko mah dak sabara. Jadi awak bapikia, Bang, kalau untuk bermain YouTube taruih awak, talantar anak jo bini awak di rumah, Bang. Yo, beko, Bang. Asa konsisten awak mambuek YouTube ko, jankan bali susu, bali oto dapek awak mah. Caliaklah urang-urang tu ah. Bisa pambali oto, bisa pambali rumah, lain lai dah. Asalkan lai konsisten awak. Bang pikia-pikia, setelah abang caliak channel awak tadi tu, salamo ko lah ampia satahun awak vakum. Nang iyo, Bang. Ah, danga yo. Ado juo dolar mangalir, walaupun saketek. Jadi, bang pikia-pikia nak, raso bang ndak ka mangaduah ko doh. Kok karajo, karajo lah. Ndak bisa dalam sabulan tu abang buek konten agak ciek. Hah? Kok karajo, karajo lah. Abang model tu, abang susah lo iduik abang mah. Untuak mancari rokok kadang payah bae kan. Mangko abang buek ladang-ladang kan. Ah, dek batamu nan ni mulai tadi tu, sio-sio dak ka mungkin sabulan konten dak ka dapek dek awak ciek. Awak cubo ciek-ciek dulu. Jadi kok karajo, karajo lah. Kan dalam sahari tu dah sajam se dah, alah waktu mah. Kini dak baitu doh, Bang. Patang ko memang lah basempat tu bapikia awak mah, baa YouTube ko lai. Tapi awak dek mancaliak kawan-kawan banyak nan lamah, banyak nan punyo kesibukan, ado yang dak ado waktu. Jadi awak masuak malamah lo jadinyo, Bang. Kalau itu kecek kami, awak turuik nan lain eh. Awak tanyo lo salero eh. Kini ko bang batanyo pandapek kami, lai namuah kami malanjuikan kegiatan awak ko dak? Awak siap samangat, Bang. Ah, kalau lah itu lai sapandapek awak batigo tu mah. Kalau yang lain eh ko awak tanyo lo salero eh. Adit Ripo baa? Dak ka dibaok eh baliak? Itu tu ndak bisa lah awak tinggan tu doh. Pokok awak tamui urang tu dulu. Kini ko langkah salanjutnyo awak tamui Ripo dulu, awak tamui apo Adit? Ripo dulu, Bang. Ah, Adit kalau nyo agak sibuk ini, Bang. Ah. Adit patang sempat batamu dek awak, nyo agak sibuk nyo di luar daerah kini manggaleh. Ah, kalau sibuk, di telepon kan bisa. Telepon lah tu, yo. Tadi patang malam lah nampak dek awak. Nyo pulang. Cubo telepon dia nanti. Di ma kini? Halo. Lai bisa yo, Bang? Bisa, Adit tadi. Yo. Ah, kini ko masalah Ripo dah, dak? Yo. Ah, tu dah kan ni? Iyo, Bang. Adi lah yo alun sore bana, dah lanjuik lah karajo kami, bialah kami jo Nani dulu manuju si Ripo. Kini bengke gitu, mana? Bisa jadi bengke ado yo, Bang. Yo. Jadi. Lah, yo. Tingga kami siko lu, ah. Beko malam jan lupo dak. Siap, Bang, siap. Oh, dak kau japuik-japuik dah doh. Yo, aman tu, Bang. Lah. Ah. Yo. Betul lah ganti beli tadi ko, Bang. Ah, lah. Tu bengke kalau salah, Bang. Ah, turuik situ lah. Apo kaba, Bang? Kaba, lain kaba baik, Bang. Jadi, tumben-tumben lo, apo namonyo, ka bengke. Bah, dak buliah, Bang, siko. Oh, lai, Bang. Iko, Bang. Apo? Masalah dalam channel, Bang. Apo tu, Bang? Tadi, Bang, tadi kan. Ya. Ingin tahu pemberitahuan dari YouTube kan tu. Kalau ndak ambil konten lai, ya, itu hubungan kerja sama awak YouTube lai. Jadi, Bang, dipikia kan rugi awak. Nah, itu. Oh, betul. Percuma sajo salamo ko, Wak. Wak mambiayai, abih wakatu, Wak. Tu bayar dia, Bang, cak, Bang. Kalau nan abang suruah, kami tadi mulai siap tadi untuk mamulai baliak. Oh, berarti Bang Andi lah basuruah? Alah. Bang Andi? Ah, dia tu lah bagi tahu. Ah, Ripo lah sorangnyo. Oh, itu berarti, Bang. Ah. Yakin, Bang? Ah, tu, di ma masalah Ripo? Ado masalah Ripo tu di ma? Yo, ini mungkin, Bang, curhat awak saketek, Bang. Ndak apo doh, baliau saling mamahami, Wak, kan, keadaan awak. Yo, masalah keluarga lo, Bang. Ah. Yo, kalau ndak ado awak manolong keluarga, sia lo lai, Bang. Awak, soalnyo awak paling gadang dari anak-anak urang gaek awak, kan. Yang Ah, Abang potong saketek tadi. Yo, Bang. Kilon Ripo tadi tu baru dek kakak jo kilon kami. Ah. Nah, wah, abang pun paham, abang model tu lo keadaan abang. Iyo, Bang. Jadi, Bang saran ka Ripo kini lo, salamo ko awak vakum ampia satahun lai, samantaro dolar e masih mangalir, baa nan itu. Iyo, betul. Ya kan? Betul. Kini ko awak buek sistemnyo model tu se lah. Sakali dalam satahun, dalam sabulan tu ndak bisa awak mambuek konten agak ciek. Jadi, kegiatan awak tu ndak terganggu doh. Kok Ripo nak bengke, bengke lah. Kok kami nak maladang-ladang kopi, ladang kopi lah. Abang itu juo, nak maladang, abang maladang lo. Ah, dalam sabulan tu ndak bisa awak agak ciek. Oh, itu insya Allah awak kawan, Bang. Kalau untuk channel tu, Bang, gerakan untuk maju channel ko baliak, oh, insya Allah awak maju deh, Bang. Ah, kalau lai model tu kecek, oh, lah sapandapek awak barampek mah. Jadi, rencana beko malam awak ka bakumpua mah, mambahas ka depan ni mah. Nah, beko malam, langsuang bawa kostum, agiah tahu kru-kru yang lain. Ko bia awak bawa di grup, Bang. Ah, di grup lah. Ko tunggu di kadai kalau jam 8 tunggu di. Ah, sampai situ nyo, Pak. Abang takaja, abang pai ka sawah. Yo, Bang. Takana samo bos awak, Bang, ah. Nyo soalnyo Honda ko harus siap kini, cek, Bang. Yalah, beko malam awak batamu deh, ah. Jadi, Bang, jadi, Bang. Ah, lah. Oke, Bang. Bang Nani. Abang. Kalau abang mancaliak ko, ko lah anggota rencana, walaupun ndak kasadolah ya. Iyo, Bang. Abang caliak ko alat bukti cuma. Jadi kalau ado kawan-kawan yang alun tahu, yang ndak ado di siko, samo-samo maagiah kaba lah, dak? Iyo. Itu. Untuk kemajuan dalam channel. Ah, jadi tujuan awak bakumpua di siko, yang alun tahu, cubolah tarangan dek kami. Jadi, Bang. Jadi, Elon Channel kan alah vakum 1 tahun. Ah, dan alah datang email pemberitahuan ka Elon Channel. Kalau seandainya Elon Channel tidak membuat konten baliak, akan dihapus akunnyo paling lambek bulan Desember. Jadi tadi Bang Edi samo Nani tadi datangi awak, baa caronyo rancaknyo Elon Channel baliak. Kan kecek awak tadi kan diiduikkan baliak, Bang. Ah, jadi sengajalah kawan-kawan dikumpuakan malam ini ko mananyo baa hati awak sorang-sorang. Ai masih ingin lanjut atau berhenti di siko? Ah, rupo itu, Bang, ah. Ah, kan lah samo mandanga awak tu. Jadi kalau saran abang, kalau awak baranti di siko, awak caliak mudo awak kurang. Ah? Masalahnyo urang lah tahu sia awak. Iyo, betul, Bang. Itu. Betul. Itu manuruik abang mah. Nampak bana bodoh awak tu. Nan ciek lai, Bang. Fan lah banyak yang mananyo. Ah, itu coba lo. Kama Elon Channel, baa Elon Channel. Lah banyak yang batanyo. Jadi, kalau abang baco di pemberitahuan YouTube tu, kalau YouTube ko pengen duit taruih, sakurang-kurangnyo dalam 2 tahun tu sakali konten masuak. Aulia, Aisyah, baa channel ko rancak ai? Maju atau mundur? Kalau rancaknyo itu, rancaknyo harus maju taruih dek Bang lah. Menurut ang baa, Sah? Ya, baa-baa ya rancak maju. Soalnya baa perjuangan awak salamo satahun ko. Maso di kini awak sio-siokan gitu, di lah kini lo bakonyo baru ndak apo, Pak. Iyo. Yo, kalau patang ko kan, dek masalah awak vakum. Ndak ado carito e doh, ndak ado apo angin ujan e doh. Lah patah se sumangek awak patang ko. Cuma kan dek abang-abang ko tibo tadi, baa tu pengen bangkit lah baliak untuk masa depan. Supayo awak dak bisa tu, supayo awak tu bisuak-bisuak e dak vakum iko tu. Yo, kalau ndak semangat, atau baa, atau awak jua. Ndak tu yo. Jua lai. Jua tu rugi lah awak. Ah, lagi lah tahu rugi. Sampai mah awak semangat ni lai. Nah, baa gitu. Saudara rekan-rekan awak siko ko ah. Eh, sanggup. Eh, semangat. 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 Yo, kalau indak awak, sia lai? Ya. Awak yang mangadang apo awak ni, channel awak ni? Kalau di abang, eh. Alah maleh tu, nai. Alah maleh. Baa ko maleh, Bang? Tapi lah sabuik lah. Awal mulo e, kalau abang pribadi ya, namuah lo mambangun Elon Channel ko, bukan karano pitih. Kalau cuman mancari pitih, banyak tampek kawan-kawan ka mancari pitih tu. Tapi model dulu mambangun Elon Channel ko, awak di siko banyak, jan sampai tapangaruh oleh kebiasaan nan dak elok dulu tu. Tapi dek lah vakum model-model itu tu, dak ado patah sumangek, Bang. Apolai mah urang basabuik ko, eh. Abang ah, lah babini, lah baranak. Ah, ka bamain-main raso e. Ah, baa kiro-kiro e kalau tibo di posisi kawan-kawan sadolah. Kawan-kawan Apian ari tu ah, kawan-kawan tingga tu ah, anak bini bagai tu ah. Ah, samantaro tibo di siko main-main. Tadi, Bang, awak lah sempat bapikia seperti Bang Adit tadi tu. Awak lah punyo anak, lah punyo bini. Sementara hasil dari YouTube pun ndak sabara doh. Awak mambutuhkan biaya untuak bali susu anak, untuak biaya makan di rumah samo istri. Ndak dapek, Bang. Makonyo awak patang lah mulai malamah, Bang. Tapi dek karano tadi dapek semangat baru dari kawan-kawan, dari rekan-rekan, jankan mambali susu, mambali oto bisa dari YouTube ko mah, asalkan fokus dan konsisten. Di situ awak tadi mamuncak semangat awak baliak, Bang. Dan model Didit baa kiro-kiro. Itu ya. Ya. Masalahnyo, adiak-adiak ko terkadang punyo ide dak tersalurkan. Ya kan? Jadi yo, mintak ka Didit walaupun maleh-maleh saketek. Mudah-mudahan mancaliak samangek nan yang lain ko, Didit bisuak ilang maleh tu. Baa tu, Nani? Batua lah, Bang. Ndak itu doh. Cubo agiah awak ciek alasan. Nan tapek untuak awak ka mamajuan YouTube ko, Dit. Ciek alasan nan tapek salah. Jadi, kalau model tu kecek Didit, mintak alasan, ciek alasan supayo Didit bisa baliak ka YouTube ko baliak, ka channel ko baliak. Kan itu tu. Ah, yo. Ah, awak baliak tu lah, kato Didit tu baliak. Sabalun kami magiah alasan ka Didit, dari ati ketek Didit, lai ado untuak main di siko ko baliak dak? Lai ado untuak mambimbiang adiak-adiak ko baliak dak? Oh, siap. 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 Lai tadanga dek awak samo-samo? Hai. Hai. Agiahanlah ka Abang Didit ko lai, apo alasan yang tapek, yang bisa abang ko baliak-baliak. Awak ni maju jo bakembang samo, Bang. Jo terkenal samo, Bang. Tu alasan awak sana, Bang. Ah, tu ah, itu tu punyo alasan tu ah. Sia punyo alasan lai? Awak, Bang, pengen merubah lingkungan, Bang, dengan YouTube ko, Bang. Bang, alasan Bang, Abi? Kalau bagi awak, saketek lah, Bang. Daripado huru-hara, labiah rancak awak mereka ya, Bang. Mamajukan YouTube awak baliak. Kalau awak, Bang, tanyo, awak ingin berkarya dengan bisa merubah lingkungan, bisa merubah apapun yang ado di kampuang ko untuk generasi yang lebih maju, Bang, yang lebih berkreativitas gitu, Bang. Kalau awak jan ditanyo je lai. Nah, kalau awak, Dit, dima adiak-adiak ko bisa masuak lingkungan yang rancak, bisanyo berkarya, bisanyo menghasilkan pitih, lai dak payah bacari pitih model awak doh. Itulah sanang ti, Bang. Baa cewek-cewek, diam ah, mah. Alasan lagi lah, alasan abang tu ah. Buliah apo salasai lo lai. Kalau kami ya, kami pengen followers kami bertambah lah. Supayo kami banyak dikenal oleh orang. Ah, tu nyo ah. Baa lain. Bah, awak untuk mancari pitih untuk YouTube, bah. Masuk ya, akal mah. Tadi kan lah mandanga alasan adiak-adiak surang-surang, wah. Apo? Ciek tadi mintak tadi alasan tu nah. Ya. Sadoalah magiah alasan. Itulah banyak apo mah. Ah. Alasan mah. Lah banyak alasan mah. Lain tu nan katuju di Didit ciek eh. Di kopi dulu dah. Ciek dak ado katuju di Didit. Baru urang kami wah. Ciek dak ado nan katuju. Itu lah tunggu sana lah. Jadi itu alasan yang batunggu. Itu alasan tu nan batunggu. Kalau cuma surang urang mambuek alasan, berarti surang urang yang maju. Tapi kalau lah sabanyak punyo alasan masing-masing, ya, berarti nio maju samo-samo. Ah, tu ya. Lah. Kan urang tu lah. Iyo, batua. Iko mintak abang lai. Mungkin abang yang tuo di siko, untuak ke depan e, awak lah punyo pangalaman baa sabalun e. Salamo ko awak vakum, abang paratian, awak tu masih manahan ego awak masing-masing. Awak tu masih dak paham jo kondisi kawan awak, awak masing-masing. Kini ko mintak abang ke depan e, cubolah awak pahami kondisi kawan tu dulu masing-masing. Awak turunan ego awak. Contoh, kini ko di dalam sabuah mambuek filem awak. Contoh, Kani indak punyo waktu. Didi indak punyo waktu. Baraja awak dari pangalaman yang partamo, awak salamo ko bakecek kawan deh. Kalau dak den, ndak itu doh. Inyo ndak masuak-masuak doh. Baa caro iko, baraja awak dari situ, kini ko untuak ka depannyo, kalau ndak ado wakatu kawan, ndak usah awak mambuek konten. Harus dewasa awak. Harus dewasa awak. Dima kawan-kawan awak tu indak terganggu aktivitasnyo sehari-hari. Ah, di situ awak main. Tambah ciek lai, Bang. Ah, tu ah. Bapak Bandit. Bilo? Kalau seandainyo memang indak ado waktu, awak bapikia lo, Bang. Bilo awak ado waktu untuak kawan-kawan awak? Itu pintak yang sabananyo. Bilo awak, awak pikiakan lo, ari a bisa awak untuak jo kawan-kawan awak bermain YouTube. Ari a lo awak bisa untuak jo keluarga awak. Yang penting profesional itu. Ah, jadi kawan-kawan, mumpung mulai ado kamera ko yang manyorot awak kini ko, awak ucapkanlah sapatah kato untuak para fan awak, untuak subscriber awak. Ah, ka mano awak salamo ko mahilang? Tu paralu tu. Paralu. Paralu. Ya, masalah eh. Salamo bana awak indak kan? Iyo, batua. Permintaan maaf lah, Bang. Permintaan maaf lah, yo. Maaf. Ah, kami dari keluarga besar Airan Channel meminta maaf. Mungkin setahun kami vakum. Mungkin ada yang menunggu-nunggu. Maklumlah, karena kesibukan kami masing-masing. Ya, ado nan tukang kampo kami bagai sanak, ado nan basiang bagai, ado nan ka sawah bagai, dak urang kayo kami di sanak. Iya. Tapi insya Allah, untuk mulai hari kini, untuk ka depannyo, Airan Channel kembali hadir. Insya Allah hadir. Insya Allah hadir. Kami minta kepada dunsanak untuk ke depannyo terus saksikan karya-karya kami dari Erlan Channel. Lah, boleh ngopi dak? Lah, bebas lah. Lah, untuk Erlan Channel je ah. Ah, mari, mari, mari. Mantap ah. Ah, tunggu dulu ah, sekali lagi ah. Dah kosong. Maaf, maaf, maaf. Dulu. Ah, itu lupa dah. Jadi. Ah, masuk. Lah, lah. Nah, untuk Erlan Channel, mudah lancar ke depannyo. Amin. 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 Channel mantap. Hai, bahaya karajo ko. Kerja kalian apa? Berkebun, bengkel, beladang, ke sawah. Ah, mana main? Kayak kami lah. YouTuber. Astaga.